Mandibulise uTathunguluzane nomama. Ndibulise i-governing body yonke yalapha ebandleni, ndibulise otata bonke, abantu abatsha, omama ne-Sunday school, abazalwane sihamba nabo se-Christian family ngegama leNkosi yethu Yesu. Amen. Siyabulela kakhulu kwakhona ukuba simenywe ukuba sizoba lapha kunye nani. Sizokwabelana ngezwi. Siyabulela tata nomama. Sibulela kakhulu nakwi-governing body nabazalwane ke ngokuba khona. Siyabulela nangempathohle. Kuba benizama usiphatha kakuhle, siphatheke kakuhle. Engabi nezibuzo phakathi siphatheke kakuhle. I-topic yethu Sunday school. Ithi topic yethu. Bathulele nabanye. Futhi mina siyethu. Le ntombazana ifunda. Oh. Masiye. Ngesixhosa. Asibashayele izandla. Ngesixhosa ithini? Ukusebenza kunye. Okay, masizibize one by one. Okokuqala kuthini? Ukusebenza. So sishumayele izolo ngoba wonke umuntu lapha makasebenze. Ungathi xa usifa siliphumla lapha lidalphuma. Wonke umuntu lapha makathini? NguMntanguluzane ndiyabulela uba asisherele nathi thina singacawinana kuba yeyiphi imisebenzi ebeniyibekile kuba sifake i-bachelors ukuze maqhekezwe siyalevela apha ngaphambili kaloku zitshoni nanendweni khona sakha emneketshe sisakhile ke emneketshe sekushiyeke uba sifake iveranda siblastele ukwenza ukusebenza hayi ukubiza u-amen. Ithi topic yethu. Hayi ngesixhosa. Sisho esigaba lokuqala lodwa. Ukuthini? So sizawuva ke next time uNtanguluzane uba uThixo sivile ukusibhazelana ngetente. Sizawuva ke ngokuba kulonyaka uzayo sisebenza ntoni. Kuba le ndawo yindawo esisebenza kuyo imisebenzi yakwamoya. Ezikolweni nasezibhedlela sisebenza imisebenzi yempilo ukuze sikwazi ukuphila. So ke ngoku ayincedi kakhulu ukusebenza kakhulu esikolweni ube ngutitshala omkhulu osebenza kakuhle onconywayo ngale caweni apho kwamsebenzi kuba eyasemhlabeni imisebenzi mhla wafa kuphelile ngayo. Ngeke iphinde ikhutshulwe. Ngeke niyibone imizi eyayimihle kakhulu kwafa umnumzana. Uphawu basekunzima noba ungamaintainela. Umuntu endaweni yobanikela ecaweni wakho 5 ngokwayedwa kwakho. Esofa kuhlala ibhungu nenyoka namabhara. So kubalulekile ukusebenza ecaweni. Sivile akuba niqale nabalo kuba ni 200 and something. Abantu abadala omama abakabalo utata. Kwabe sekuthiwa ngoku umama ngamnye sifuna 100 rand. Sifunela thina sifunela ibandla lethu. Kuthiwa ke ngoku abababa bayi 200 Anisakhumbula nani ngitsholo lokho ngikulayo. 290. Xa bonke beyikhuphe bonke 100 rand. Imali le 29,000. Xa kukho i-1 ongayikhupha 28,900 ayo 29. Kusho ke ngokubalekile uba masisebenze. Okwesibili sitheni ukusebenza
kunye masisebenze kunye sonke together. Ingabikho la 100 rand eshotayo yakho. Kuba ngoku ubishotile la 100 rand yakho, into besizoyithenga nge-29,000 asizuyifumana. And kuyaphawula uba imnandi kanjani lokusebenza kunye. Into ye-29,000 wena ukwazi ukuyithenga nge-100 rand. Ngenxa banincediswa ngamandla okusebenza kunye. Because ngosuku besiyikhomba loo nto beyazi bayintoni. Uba bekuthiwa yinto ekhonjwayo mhlawumbi ngokwakhe. Besizothi nansi yalaa nto ikhonjwa nguwe wedwa le. Uba ndayithenga, andiyasho wayithenga. Babuza abantu wayithenga ngamalini. Zange uyithenge 29, wayithenga nge-100 rand. Into yamalini ye-29,000. Yintoni eyakuncedayo ukusebenza sonke? Usebenza kunye. Ewe. So itopic yanamhlanje asudlala lapha. Wonke umzuku mawusebenza. Yindawo sisebenza kuyo, awundawo ukuthula kuyo. Akukho sathini. Zikhona iindawo sizaziyo ngekhayasi. Ayoxa uyakhaya zosebenza. Ithomoyi akumsebenzi nangomlila. Xa ugidile uyabila kodwa awusebenzanga. Sivana ke phambili ka-100 rand phambili. Nangenye ezophindishiwo. Then size kootata ke basazobalwa ootata. Ootata ke abakuthanda ucawa. Bathanda ijini. And nani botaniphelele basilele emizini. Kodwa ndikhona bakhona abasilayo apha. Ngeze kukho untana osilayo apha. Noma nithume umfazi wakho uba aye emzini ekusilwa kuwo kungcwatywa. Ekhona. Umuntu ongutata ngeze kukho umuntu ongutata. Omane sithi kunkosikazi wakhe makayosila. Kwabhuti omncinci ulihlazo. Ubukhona utata ekusilwayo kwakhe apha ulihlazo likaSathane. Unomama wekhaya osila kanjani? Uya kanjani mama wekhaya osilwayo? Haya ngosila nje nkosikazi ubuye enzele ifamily limanyanelane because bazotsha sibona wena ezulwini limanyanela nto soze nadibana nabela abafileyo. Bacengena abantu. Hayi kaloku ifamily mayilenye utshoba ikuve esibalwa ifamily mayilenye. Unomfazi osilayo nawe wena ungumama kwecala umane usila la. Usinukela umqombothi nje wasela. Kaloku umqombothi osilwa likhona ukhawuleza ukuphela apha ezandleni. Siyaziva insipho zinoba sikuxelile. Siquba nentloni ke sikuxelela uba insipho ziyavakala apha. Umshakazi osilayo nohamba imicimbi athi andizudla ndizoya nje. Amahede ayeza apha ecaweni athi akazudla ke ngonyoko zalwa. Likhona ihede elikethi ndizoya ecaweni yabo kodwa ndizudla. Kuba ihede ligqibile uba ndihede nandiyi. Wena uzibize emzalwane kodwa uyaya apha emahedeni. Uthwala amakhuko uye embulweni. Bathina abantu abakho. Luhlobo njani kamama? Neqhiya lakho liyakhala. Because liqhele amakhuko omembulu. Uthi uzoya kodwa ungadli. Usho wena. Ndithi mna amahedeni ayeza napha ecaweni. Athi akazudla. Wenzani endaweni yawo? Shuka akazazi kakhulu into lulilulwane. Ndiyawazi ngamalulwane le xa sendiyabloshike ndithuka. Lo mntwana uyasavele ngimthanda. Athi abanye abafundisela bawona. Lo uvela fika asithuka. Ndike ndabiza igama likabana. Ukhona umuntu onegama elingululwane? Ukhona umuntu onegama elinguNtsipho? Ukhona umuntu onegama elinguKhukho? Ukhona umuntu onegama elingumembulu? Ke ngokalo ndithule.
uyokwenzana kumembulu ngovimbu wakuzifaka nje ufuna ungcosa amagama ethu uyazama uzowuyeka lo muntu ngento yakuhlala le nemngquzo wangudla inyama zamahagu emngquzweni siyawabona amakhethe lapha emazikweni elahagu nabantwana bakho bayahalela ukulandela cha bakwazi kuya bakugqibela bethi ngizomlandela umama ndiye ecaweni naku umama seyemnguzweni naku umama seyohlala emngcwabeni ngoku inkomo unabile phawulile impofu elomlisi okanye umntana bese ayina noayina ethi ndihamba nomama ngamkhulela inkomo yakhe awuyanga ngowena so usebenzele emva kwayile nto uthi uyakuyo so sidike ngoba sifane singathengisana and singabazalwane siyathengisana ngale kuba wena kube nguwe kwamembulo wedwa apha egospel because ngokuthi omnyuma xa sithi thina sisindiswe asihambi ukuthi uma sibantwana uyahamba nje athi sesithi hayi thina i-faith mission asihambi ukuthi wena ayikwazi i-faith mission athi hayi ke ngoba i-faith mission ingahamba ukuthi gospel ayihambi ukuthi hayi wase gospel ukuthi wena uthengisa ngenyaniso lapha egospel uyi-weakest link ulisabo lasathane siyawavala amasango namhlanje awume ngomembulu ukholwa nomngquzo nenyama ehagu ndiva kuthiwa xa ukhona umngquzo abantwana batsika umlilo bencila ipendi abadlala uyodla inyama yependi ungqala uqinile kwento yakho unabantwana batsika umlilo usindisiwe hayi into kasiyenza masiyenzeni kunye masifane kuba siyavumelana kumembulu ngokaThixo masenzela ecaweni mawusuba nempilo ezimbini eyasekhaya neyasecaweni mawulaxa ku-faith mission wase-God's plan kuba e-God's plan senza ngendlela enye kube ngasobuzwa kulo kuthiwe wenza ngale ndlela nalo kuba kuthiwa kumembulu vele kuthiwe siyabaza base-God's plan abazuye emembulweni nawe ungembulwa ukuze ungembulwa kakuhleke suweqhuma xa uvujelwe suvele kufe ngengqondo makubhubhe umyeni lo ishe ingqondo yona ungabuzi into abazali abayenzayo xa kubhujiwe babuza kula mayithi kwenziwa kanjani abayidi ngazibamba indlela zawo zokwenza into yokuqala uma uyenza ehlise okwesibili bheka ngapha okwesithathu ungambizi amen xa bethi amen abazalwane bakho okwesithathu xa uthetha kanje okulandelayo ungangeni phakathi kwenkomo okwesithathu akuxelela amahedeni yonke lemithetho okuhedeni why ungabuzi kumfundisi uba kwenziwa kanjani sibe nendlela yethu yecawe kaloku nguwecawe hayi kaloku umfundisi asixabasa nefemini yethu kaloku nguwefemini hayi uyadlala nguwefemini usefemini na nike nive lapho esithi ngakudala ngifunda apha lapho ethi ningathi ubande sisewoxolo ngizoxabana umoya kazana nomazala nanivile lo verse ande nale siyifunde nje ngokugqibela ngenxa yemvulo umthakazo onokumqombothi ecawa nathi lapha ijakhethi yakho bona kuyacawa wagqwele inqola ngalapha ilumemvulo isaluka nami imvulo iwardrobe yakho yonke iyakhala lapha ithi bentsiba ngowekholo khona ezi zinto yabo ziyadlala sizongembula nonke siyodibana phambi kwayesu zonke zisho nakuxelela uma uyesu andiqovini wembula uyesu oye kube wena mfazi wenjani wembula umzi yazi baxa semikhalela inyama nembula ndele embuleni umzi kuthiwa masembula umzi wake washo lapho kunenci wathi
hayi ke nyana xa bakubhuluma mama notata uthi nyana ke ngofuna sembulumzi wayitshintsha wathi hayi kasokwengulamzi ke sizokwenza nje into sebulela abantu bebencedisa ngokufa abantu babulela nje abantu banikwa nokudla basemangcwabeni nabachakazi bayixhaphaza inyama tosha bayeba utshaba nembiza yabo yenyama utshaba nayo neyamabhiya ngoku utshwala wabachakazi ndiyazazi kaloku namehlo ndiyalibona xa nipetuzi umuntu ongumama uthi ukwanye uzavela petuzi siyalibona nipetuzi nipetuzi ngumqhubu wabachakazi siyayazi but at God's plan sihamba ngendlela enye sezinto efanayo together ufunde le verse so ufunda le verse wazalani again siqhubeka belikulu together ningaxabani kuba masifane uba unawufana ureport umfundisi efamily yami ndivile ubethile masingayenzi kodwa efamily yami ndinalengxaki umyeni wami akakholwa wathi then umfundisi uzokucebisa ukwenzela uba no kube khona isebenziswa yaziwe imeko yakho xa unomyeni ongakholwayo fanele ungabi nayo umyeni ongakholwayo xa sowukholwa ungangabi naye xa wende wetshatele kuye ungekakholwa konxana kodwa ngokusokholwa suye emntwini ongakholwayo umntu ongakholwayo akutshathelwa kuyo amuntu omtshatela nokusebenza kwamasipala umntu ongakholwayo ungcolile ngaphakathi andikwazi ngoba uvuma kanjani umtshato wehebile because umntu ongakholwayo lo ngumntwana kaSathane then okholwayo ngumntwana kaThixo ke ngoba bashata kanjani abantwana abantu abazinjalo because uThixo noSathane abakaxolelani ke wena uzama ukwenza uxolelaniso phakathi kwaSathane noThixo ngoba wena nonyana wakhe okanye wena nentombi yakhe nitshata umntwana kaSathane uzokuphatha uzobona uba ukhona uSathane ekhaya ngonyana wakhe okanye nentombi yakhe kodwa wena sowutshatile soqhubeka sokuthandazisa kodwa yimele inkolo kodwa wena ungekatshati umuntu otshata nehedeni ndanguluzana fanele asikwe endaba kuthiwe kuwo ngoku because amnguwo ngale mini befana niyamuphakamisa yile mini makaphakanyiswe kube siko because once wavuma utshata nehedeni thetha uba uwile uphelele ingqondo yokukholwa because ihedeni ngumuntu okuncedo angumuntu wakutshata ungawakha kanjani umtshato ungabakhulisa kanjani abantwana ngendlela kaThixo usenomntu kaSathane uba nje utshata nehedeni kaba ndatsho ngathi andifuna ukumenywa loo nonsense khona ngundimtshatisa soze ndatshatisa loo nto because kufana umbophela inkomo nenkukhu ngesesiyamazi uba ngona inkukhu kule family ozoyidonsela izantsi uzotshata nenkukhu noma unganamandla kangakanani uthandazeka kangakanani kodwa inkukhu izotsalela ezantsi zomtshato and uyophila impilo enexhala oko because umbone ehamba nosisi okanye umbone ehamba nobhuti solo ucinga uba kazi uba akho nto ayenzayo nanani kuba inkukhu le ayikwazi uba ukuthwala ijokho yomzi so ningalinge ngcono kuthiwa utshatanga notshatele ehedeni and kuyihedeni wazothi ufuna uphuma lizovuma kufanele ihedeni nje suthandaza ngothandaza nto because into seyiphendule uba hayi okay masivulele le vesi yabatshakazi uMatthew 10:34 le vesi yabatshakazi abafuna ukusila lapho bekhathwa ngumamazala othakathaka nomamazala abathakathaka benze ngathi bathanda amasiko nefamily angiqonda bakhona ke lapho bakwenzile lapho ungaqumba xa unguwe angabe uqhubuthi uthini ke ngowe namamazala othi makaye kodwa ngahle utitsho umama welesine lento le yobahamba uyosebenza efamily kodwa ungadli uvesibalo onda dlala mataba abashakazi la zeningabi ndizise uxolo ehlabathini uthi Yesu zeningabi ndizise ntoni uxolo ehlabathini yes hayi andizisanga ntoni
ndizisentoni koko ndizise imbambano. uthi uyesu uzisentoni ehlabathini imbambano. Yes. Ndize kuxabanisa unyana noyise. Mateyu chapter 10 siqala kuverse 34. Mateyu isahluko 10 siqala kuverse 34 uthi uYesu uzoxabanisa ntoni? Unyana. Unyana uzoxabana nabani? Noyise. Kuba uyise uthi unyana nje mbhujile ngumfazi masikwembuke. Uthi unyana andizokwembula kuba ndiyakholwa khange ndiyegule baxabane nalezinye. Yes. Intombi nonina. Ndizoxabanisa intombi nonina. Unina uthi mayitsale umlilo ngepedi. Ithi intombazana andingeni kwipedi business. Baxabane ke ngoku. Kusho ukuthi le cawe kwenzeka bangahloniphi kanti uxabana naye ngenxa kaYesu. UYesu sinayo imililo ecawe usikisa abantu. Umolokazana noninazala. Ubani omnye uzomxabanisa uYesu? Ubani omnye uYesu uzomxabanisa? Kwiimeko zantoni kodwa zenkolo. Xa behlasela inkolo yakho nothi kulivile. Nothi kuba ungafuni uyokhela umamazala ubona uthi kuyanetha ntsho loo nto. Nditsho kwizinto apho baxhasa inkolo yakho kuthiwa ndizoxabanisa ntoni? Umolokazana. Ndike ndeve xa beyala umntu abantu hayi ungasihlazi phaya. Inkolo eqale ngayo. Ingasihlazi phaya umtshakazi. Kanti umtshakazi uyaxabana nomamazala omfaka kwizinto ezinxamnye nomthetho kaThixo. Qhubeka. Iintshaba zomntu zoba ngabendlu yakhe. Iyoba ngobani iintshaba zomntu okholwayo? Ngenxa yoba utheni akazivumi ezinye izinto zendlu yakhe. Make siye ke ngoku le abantwana bakaSathane uba la ma-reading siwazi uba onke ama-reading ngokweBhayibhile bazikhethele uba ngabantwana bakaSathane. Then thina singabazalwane xa samkela uYesu sizikhethele uba ngabantwana bakaThixo. Then xa sele utshate naye umntu ongakholwayo sithi somthandazisa ndithi. Kodwa nawe mamphosa amazwi akuyo. Kodwa lo osele sindisiwe ungabheki nokubheka edeni nelifundileyo. Nelifundileyo. Yabona ngokumzekelo uba ungane yakho efundileyo ingayeka uthanda udaba. Because yakho noba iyakho ingafunda kangakanani ngeke iphike inature yayo. Ngeke iphike imvelo andithi. Ukona kusemvelweni yomuntu ongakholwayo. Ngisho noba ungathi uzotshata naye ube suka mhle kangakanani uzihombisa uzoqhela ayofuna abanye abazomisa ngcono ngayo. Yitrap ukutshata nomuntu ongakholwayo. Ekufanele ke ngoku eGod's plan xa uthiwa utshata yena ningayi nonke nisho kumfundisi uba asiyi kwento kaSathane. Because kaloku uSathane uzobe umntana. Imani kade niyomkhapha nithi siyomnikezela. Nifike phaa nithi thatha Sathane thatha sikunikezele umntwana wethu. Ninikeze umntwana wethu uSathane. Khofule indawo kamtyholi ke. Okay, uYohane wokuqala isahluko sesithathu. Sizoqala kuverse 8 siphele kuverse 10. Sikule ndawo ethi abantu abangakholwayo bona njalo bangabantwana bakaMtyholi wayeSathane. Ezaba ngathwabe kusho mna. Uba intombazana ibiseyivumela okanye umfana besebona iyedene ethile emsebenzini uzuzazi uba uyozifaka. iBhayibhile ayifuni loo nto. Funda. Umntu ongumoni ufuze uSathane. Umntu otheni? Ongumoni. Amahedeni ngomoni noma ngamalungisi? Ongumoni. Kuthiwa umntu ongumoni ufuze bani ke ngo? Sathane. Yes. Yena wonayo kwasekuqaleni. USathane wona kwasekuqaleni. Yes. Unyana kaThixo ke wezela kanye into yokuba abhangise umsebenzi kaSathane. Wezela ntoni unyana kaThixo? Abhangise umsebenzi kaSathane. Buza lo mntwana uyayenza ngento esikoleni. Uyafunda?
uyafuna sanombhekana masesibiyeke uYesu wavezelwa ubathini abhangise imisebenzi kaThixo. Yes, lowo ke ungumntwana kaThixo akoni rhoqo. Umntwana kaThixo doesn't continue to sin. Yes, Kaloku uzelwe nguThixo. kuba uzelwe nguthini? Umntwana kaThixo kaloku akanakuhlalela ukona. Umntwana kaThixo anokuhlalela ukona. Nguwo lo ke umahluko Masibe lo ndawo ke ngoku. Nguwo lo ke umahluko phakathi kwabantwana bakaThixo nabakaSathane. Umntu ongenzi okulungileyo nongawathandiyo amanye amakholwa asingomntwana kaThixo. So nivile kuba andikulo ndithi abantu abangakholwayo ngabantu bakaSathane. But kufanele sazi uba khona umntwana kaSathane khona umntwana kaThixo. Iyede noba line-faith noba ligwaqe iyide lingasamntana kaSathane noba lifundile sivele ke kodwa ngoku akunyanzelanga uba sihambe sibaxelele sithi molo umntana kaSathane. Akunyanzelanga qha masiwazi siyevana ke bazalwane. Masiyeke kwindawo yesithathu itopic yethu. Ithi itopic yethu Sunday school ngesiXhosa. Ngenjongo enye nangengqondo ndizoyithi iqhike ngoku eya namhlanje itopic le part yesithathu. Le part yesithathu sizodila netopic ethi one mind and one purpose through one authority. So isho ngesixhosa nangesingisi. Isihloko selo besithini kaloku besithi ukusebenza. Intshumayelo yethu yokuqala yathini? Working for God. Sijongene nokusebenza ngoku. Eyesibini yathetha about how unity makes everything possible. Alibisekusebenzeni kunye. Ngoku ngisuke ndawo ye-purpose, one mind and one purpose. Sithi ukuze abantu basebenze ngengqondo enye nenjongo enye makubekho igunya elinye. Makabe mnye umuntu in charge. Makabe mnye umuntu osemagunyeni ukuze ingqondo ibenye nenjongo ibe. Yabona usinganayo le topic awundawuluzana. Sithi hayi masisebenze kunye ngengqondo enye nangenjongo enye kodwa ubi authority ayikhonye endaweni. Injongo zizoba ninzi. Nengqondo zizoba ligunya malelinye. Malibe ngaphi kunye? One authority. So which means one authority is conducive to one mind and one purpose. Ubigunya linye kuzoba lula uba kube khona injongo enye. Umzekelo ngoku igunya lalapha ecaweni ngutata uMguluzana nomama besebenzisana ngesigqeba igoverning body besebenzisana nani i-council kodwa igunya linye ucinga into uMguluzana ayoyixoxa negoverning body. I-governing body izoyitsho kuni yenze ke lo nto uba nibe nenjongo enye nengqondo enye. Umzekelo sinengqondo enye esifanele sinengqondo ethi ngosiza nama-100 rand labizwe acingwe ngubani ligunya amangapha amagunya elinye. Ungamane umbiza ngomntwana wona la mntwana uye ube ngumfundisi emncinci yazi. Imani ubabi uzokane ifundela iBhayibheli apho khona umfana oba ikumkani ena 6 years 7 years ke ngoku asegqithile akungaphezu kwe 7 years ngoba yima kuthiwa lo muntu ngukumkani uphethe isizwe uneminyaka mingaphi? Kuthiwa esi sizwe wasiphatha iminyaka eyi-40 kodwa eqale eneminyaka mingaphi? Ke ngoku uMguluzana akagqithi iminyaka 7 ke ngoku ungumntwana phi? Yazi ngokusile ndike ndibone nezinye zithi lo mongameli wethu mncinci usemtshade mtshana. Le ntshebe ithini le ntshebe?
Ndingaphansi kweminyaka e7 xa ndijoyini. So kusho ndimdala mntakakhe umkani. Kuthiwa kumkani bamlele soyifumene abafundi. Yimane abantu abakwethu. Ndimane ndithi xa ndithethe into ndizame ivesi ukwenzela uba ndingathi i-opinion yam. Antsina xa ubhala i-thesis umane ukowuda umntu ongcono oyishiloyo le. So ndithi ke ngoku bendixhasa indawo ethi eligunya ninalo alilincincanga kuba lake lakhona igunya elina-7 years. Fonda baxa kwandithini izikronike zesibini kanilungisele mike ithi kanini noba nguhayi ilizwe hayi. Izikronike zesibini 24 verse 1. Chapter 24 izikronike zesibini chapter 24 verse 1. Sifunda ngokumkani oligunya oneminyaka emingaphi? 7 years. Ungalingi ukuthi mncinci lapha. Xa befika kukumkani kuba kuthiwa ngoyisizulu bathi indaba ezitha. Kubana na 7 years apho. Ningoyiki. Yizawona 7 years. Ozala. Oza indaba ezitha. Yabo? Nansi Nkosi. Inkosi yethu isikhahlelo sayo kuzithulele. Nansi Nkosi uzithulele. And njengoba eyinkosi ena7 years uzokwakhelwa ibhotwe ipalace. Problem. Kuba kuthiwa semakolweni. Xa ungusethi ubani kuzithulela ndithi. Xa ungena emzini wakhe egeyithini, akusho ngakithi. Awungena uthule apha uthini? Zithulele. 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 Ishukume kahle. Iyabona inkosi uba bayaliva igunya lam. Bayandirecognize noma ndimngaka. Utata uMgoluzane mngaka. Ke ngokutsho kanjani bamncinci? Yazo iBhayibhile uyifunda. Kunzima, yazi abanye abantu bathi bathi mina ke ndiyanzimeleka ukuthi tata empini xa imngaka. Utsho utata uMgoluzane wena. Yazi ngoba uphila. Umzekelo ndithi nami ndithi tata ngoku. Kodwa ndidala kunaye. Ndiphendule nesikhundlanyana okwangoku. Kodwa ndiyazi uba ngutata xa ndizongena eGod's plan i-authority yalapha. Xa singena emnyango sihamba emva kwakhe. Xa sifika nguye osibonisa isitulo asinalo wabo ukuba ndingumongameli ndihlala apha kwezipika. Kunegunya lo mzi. Noba lingaka. Ngunkosi ubani lo? Andiyikhahlele. Hayi kaloku kwathiwe emaphondo nakutshuba ndiva ngabantu kuthiwa ngamaXhosa athi thina besitsho into le. Oomama ke sobanyamezela bavumelekanga babathi kuba ndisenza umzekelo ke kodwa. Masikhahlele inkosi. Masitsho njani? Zithulele. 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 Eligunya lizosizela nantoni ke ngoku? Ne-one mind and one purpose. Sithi ke ngoku igunya lithe kwinto efuna siyithenge labaloo mama igunya bayi-290 kwathiwa nje 100 rand, 100 rand, 100 rand, 100 rand. Wena ke ngoku uthatha ingqondo yakho ufaka laa nto ibitshiwo ligunya. Ubhala ke ngoku umama uMgoluzane ucinga nge-100 rand. Utata uSihayi ucinga nge-100 rand. Umama sikundipende ke ngoku andithi. Sinengqondo enye. And sinenjongo enye yokwenza lapho siyifuna ngalo rand. Uyabona ngoingqondo zethu lithe igunya emnekeshe sizofaka iveranda. Sonke sicole endlini esincokola iveranda ngasemnekeshe. Ayongqondo inye. Sonke sithi emnekeshe emva kweveranda siyaplastela. Sonke sicole uplastela kwemnekeshe. Naxa lidibana endleleni yefundise indaba into yokuplastela kwasemnekeshe. Yefundise ziyangena nje za 100 rand kuba ingqondo sinayinye. Injongo esinayo inye. So sithi ke ayikho injongo enye nengqondo enye lingekho igunya elinye. Amen. Sithi ke one mind, one purpose through one authority. Topic yabo ke. Tsobi mkatlele. Masifunde ke fast. Akho bethi ifunde ba? Oyifunde.
Ukungena kwakhe ebukhosini uYowashi wayeneminyaka 7. Ngubani wangena ebukhosini? uYowashi. Uneminyaka emingaphi? Uqala ngoluzane. Unamoda. Unoba segqithile na ku7 times 3. Ku times 4. Segqithile na ku times 4. Unobule times 5. Ulethe times 5 ngokushiyeka kancane. Mina ke no times 7 now. 7 times 7. Uphinde ucela uba nemncane lapha. Abantu bathi. Umntwana kanjani? Umntwana wo. Hayi ungayitsho loo nto xa udlala. Andakho nomntwana osokudlala namaxesha othando. Xa nidibana phandle. Undayibona ndiyazalana nozalana ngeke nimenzele lo mntana malungu. Andithi kaloku bazama ukulwa nomfundisi vele ujike uthi ubusazi umntana malungu lo. Sibuyele kuhlolo soba singamuchithi ncane. Masiye wena minyaka mingaphi? 7. Waqhubeka waphatha kusizana kuloo nto ke. Judges 21:25. Amen ngapha. Ubonje umakhobe ngapha. Uzofail esikolweni. Ithe amen ngapha. Amen. Bengamini la kuzoba mkhulu amen. Yabo kubona abanye abantu ngibulisa othatha athi amen wama. Ngibulisa Sunday school amen. Hayi masela yethu. Funda ke babi into esiyifundayo ke ngoku apha sizothatha ngento ezintathu. Eyokuqala, how lack of authority affects oneness of mind and purpose. Kwabesingisi. Ipoints ozithatha zintathu. Eyokuqala, how lack of authority affects oneness of mind and purpose. Thina besingisi masitsho. How lack 1, 2. How lack of authority affects oneness of mind and purpose. Indlela ukungabikho kwegunya elinye okuchaphazela ngayo ubunye bengqondo nobunye benjongo. Ngamanye amaxesha abantu fika besenza yonke into ngenxa balikho igunya. No one calls the shots. Asifunde ke Judges 21:25 sithi ke ngoku indlela abantu abayinhlaba zahlukane ngayo xa kungekho gunya linye. Oyindani la funda. Kaloku ngelo thuba kwakungekho kumkani kwaSirayeli. Ngelo thuba kwakutheni? Ngekho kumkani kwaSirayeli. Kusho igunya lalitheni? Lalingekho. Kwenzekani ke? Umntu ngamnye ke wayesenza unothanda. Umntu ngamnye wenza ntoni? Unothanda kuba igunya alikho. Abantu bakwaSirayeli abenzi into inye kuba akekho umuntu oligunya. Ipointi yokuqala le icinga selibuyigqiba. Ibandla elingenagunya nebandla elingaliqapheliyo igunya. Abantu benza unothanda. Ngifuna ke umuntu abuluzane emva namhlanje abe ligunya mo nani nimphakamise njengegunya. Amen. Siva. Because kuthiwa igunya xa lingekho ingqondo enye sozibekho. Injongo enye sozibekho. And enye into omntana ngoluzane nebandla. Sometimes igunya abantu balonqena bavele basoloko befuna idemocracy qho. That's why izinto uphakazi yabancinane. Ukuba bafuna ukuthi kuvume wonke umuntu. Kanti enye into kufanele ukuhlonipha igunya nokuba ungayiqondi xa ingesosona. Uzayibona ekugqibeleni. Sithi ke okokuqala, how lack of authority affects oneness of mind. Sibasichitheke ngole nivile kuba kwaSirayeli kuba kwangekho kumkani umuntu wesenza unothanda. God's plan uba umfundisa kakhona kodwa singamqapheli nje njengegunya singenza unothanda. Umuntu ezecaweni ngexesha afuna ungena ngalo xa. Masifunde ke eyesibili point.
Yesibili, the necessity of submitting to authority. Ipoint yesibili, isidingo soba lithotyelwe igunya. Isidingo sokuthobela igunya. Ipoint yesibili leyo. Ipoint yesibili yeyiphi? Isidingo soba lithotyelwe. Isidingo sokuba igunya ke ngoselikho. Malithotyelwe. Ngiyabona abantu bamasipala indlela abathubelana ngayo abantu bepolitiki actually. Kuba bekhona ikhansela kanti kulomngcwabo kuzoba khona umeya noma libhale ikhansela lizongena lithethe lizokhapha lo oligunya lithi kuthethe yena kodwa ecaweni ima kuba ikhansela lincinane kunomeya lizothetha still noma ndiyakhala ukuthatha nithi kaloku kusemngcwabeni wakwakhumana kuze ikhansela lelali ngabe lelali lewadi elikhansela lineminyaka eyi50 nomeya uzile uneminyaka eyi40 ndithi ke ngoba ikhansela lizomthobela na noba kuzothetha lona kuzothetha umeya limthobele ngabomu kuba lengqondo liyazi uba it is necessary for me andinyanzelwanga and abantu bepolitiki bayibamba into kuthiwa protocol bayayithanda uba kuthiwa kuzoba kupresident kwipolitiki ndiphawula uba ii-authorities around ziyaya ziyoba khona pha kuba kuyazi uba kufike umntu omkhulu but ecaweni Kabange ngicinga mntambuluzane uba xa kuthiwa uTabunguluzane umeme uDaluvademan upresident wase-South Africa e-AFM bebengafanele babefundisa bagcwala beGodsland bebefanele bazoqaphela igunya and imali bayithatha ebadleni kuba kweli bandla lekaDaluvademan ngokwegunya alinikwe nguThixo salivuma ngathi xa besivota lithi ngokuba uze apha upresident uhlelo loTabunguluzane qha ukhona abefundisi aba 5 kilometers away but lo mfundisi kuyakhi xa ufuna ukubonwa njengegunya lo mzali ufuna ukubonwa ngabantwana ehlonitshwe njengegunya kodwa igunya lingenhla kwakhe akaliboni so ndithi kuthi kunyanzelekile uba masilithobele igunya xa seliko. It is necessary to submit to authority, regardless of age, education, or status. Niyaza abanye abantu igunya balithobela ndikephala abantwana abasebancinci nalo besimthandazela simjongi. Uba kukwapasa second year uzoba eseligunya noMntanguluzane. Because imfundo uthi umntwana umthuma yena akaphichime ubukwenza third year. University because umntwana aphichime. Uvela ukuthi umntwana aphichime. I-approach kona indlela into ayitshoyo i-right but iyabona i-approach abahlonipha abantu. So free approach ngenxa kwezi-third year. Imfundo mayingehlisele ukuhlonishwa kwegunya. Amen. And abantu abafunde inyani abafunde serious balihlonipha igunya. Umuntu ongalihlonipha igunya lo muntu osesemsini wemfundo xa useva nje umsi ungekafiki kwilanga balemfundo amagunya wadelela izifundiswa nabantu abane-authority kwindawo zabo bayalihlonipha igunya abalivumileyo bazongena phantsi kwabo. So ndithi ke noba wenza i-third year noba wenza i-fourth year and oogqirha basikhupha ishumi kutsho abantu endaweni yokukhupha ishumi bavele bamove from one church to another most of the time uze ungezi kum ukuze nabanye befundisa is either ugqirha uzoseropa okanye velanga sikhuphi because ngengabacingela ngeshemata abantu ingxaki ekhona eSouth Africa i-tax iya ngokuthi urhola kangakanani. Xa urhola ukhona apho i-bracket apho uthi xa urhola imali ethile i-tax yakho ibe ku-45%. Kuthi uba urhola 100,000 ezoza kuwe i-55. Ayavela bona ukufaka andikholwa 100 ndikhole 55 umbone eza nesishumi se-5.5
aqhatyele izandla ngotreasure ongakazi yonke. Thina sibhukishayo siyambona uba lo gqirha asozishumezi sisi-5 okanye sisi-7 okanye sisi-2. I-tax iya iba nkulu ngokuyirhola, iqala phaa ku-18%, iye isenyuka. Nawe uyaxakwa xa kuthi upromote ucinga uzoba nemali. Xa uyajonga hayi mani ukwehluka yi-1,000 kanti ngosendisi isikhulu sheke unegama. Ugqirha vele abe nenkani siyadlala la mfundisi andiyibhuba thixo. So ndilumkise ogqirha kabalapha nabantu bonke abanemali eninzi. Notitshala uyakwazi ukuba xa seyi-A ntoni yakhona assistant i-A educator ntoni xa eseyi-E erholo 5,000 uyasibhubha ishumi. Kuba kwathiwa hayi siyaqesha ngoku ashaye phaa konomthethi uthi uyambona ngeke 3,000 seyininzi kakhulu xa serholo nomani antotitshala sithi barhola obani zintotitshala barhola ngokurhola kaninzi lowo ndiyazazi ziyathanda ukutrendisa. Imali bazala imali yotitshala uyakwazi ukuyibona kuGoogle because kuGoogle siyabhala iscale kuba qala kubani u-level 7 ukuya phezulu. Uba ke ngo-enyuselwa be-HOD arhole phaa konom-35 enyukela beyi-deputy. Inoba i-deputy maprinsana ayikafiki kunom-40 mbili. I-deputy betha phaa konom-40 zombili. Ulindele esishumini nomfo. Kutsho ukuthi ngokuba sinodeputha ababini siqinisekile nge-8,000. Kuba lo deputy uphantsi kwebhuni efuneka ithembekile. Hayi o-principal bashiyana ke. Bakhona abarhola nom-40, khona abarhola nom-45, khona abarhola nom-50. Kodwa ke uprincipal okhona ngaphansi kwano-40. Yakubetha imali. But ke siyayazi ne-tax iyavala i-percentage. And urhulumente akafuni 10%. Uya ngokuthi urhola kangakanani up to 40. Is it 45 or something? Kodwa icawe nokurhola i-100,000 nokurhola i-200 ime ku-10 nje. Ifair kodwa icawe le yethu ke. Yeah, fair. Ifair because nokurhola i-500,000 icawe zo-10%. Yabona kuzo 500,000 sevala urhulumente apha. So ndithi ke uprincipal ubethile phaa konoma minimum. ya ukhona uprincipal okhona fanele ibheka kwethi ngcono kwawena. Then yena uzoniphendula athi ndiyafa i-tax. Naye uvumele ubaphendula. Xa nibheke ngakuyena nathi ngcono kwawena uthi yena ya. Yazi uba i-tax kaprincipal ingavele phaa ko-15,000 nangaphezulu. Kodwa kusithi hayi mawungafiki i-tax kuphela because igunyele khona angosazi uze ufe ungasikhuphi. Inokusuka uthini phaa kuThixo xa kuculwe emngcwabeni wakho? Ndibuza kuni bazaqikelela. Masithi wena kwicawe ezikhona ukhethe le ene-funding model esisishumi. Uyikhethe wena unyanzelekanga ufololiye. Awulandwanga ekhaya. Uhambe ngoku ufile ngoku. Kuyaculwa kwemngcwabeni wakho. Then kweqala ngase-left uKhuthixo kwifilimu yakho ibukeleyo. Ngapha ngeserayithi ukhumngcwabo wakho. Amehlo akho azoya kwelipicala ukuba ungasikhuphi ishumi uzojonga apha uthina uzojonga apha emngcwabeni. Usophela ke ngoku. Kaloku ngathi usophela umngcwabo iyacima le filimu ngapha ushiyeke nefilimu enye ngoku. Ubheke noThixo qha. Emngcwabeni anti uyawabukela umngcwabo wakho uba uthi ikhona benjalo anditsho ikhona abazalwane uba uthi ikhona benjalo ufile ngoku.
njengolaza lo wayeleke iguni lo wenza ukuba ifaith mission igcile ukuba indlela esizoba nayo imali siyicawe thina sizobiza sizonikela ngo-10% wena wakhetha yona uvolunteer buke umngcwabo akugqithile ngo uyabona befundisa badla kamnandi pha khona ne-salad ne-custard ne-sweet dessert emngcwabeni wami ne-ice cream kukhona ezakhokho ezimfutshane zimyadubelana uyababona abantwana aba e-Sunday school emngcwabeni wami idlala ngekhokho idlile yahluka icimbe ke ngolefilimu eseyishiyekile kwiskrini esikhona siyi-1 sinalo Tshixo bomqatha ucimba uyohlala kanjani noTshixo ongena phakade because kaloku uyatyhileka into uyelibhekene kanjeni noTshixo forever basithi ungenile ngwezulwini but ezulwini uthi hayi siyakwamkela ukuba ubungumntwana wami kodwa hayi ubungumntwana wami ongevayo you were a corrupt child wena into ongayenza ungavele uthanda ukuncokola nengelosi uvele uthi ndicela uMichael wena uvele uyofuna uMichael xa ufika uMichael ufika mhlawumbe umhlophe qwa wena lapha ibala okwambathembile kulaa nto wayijoyina andithi wena ukubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini andithi thina siyi-God's plan sibophile uba icawe yethu izoba nemali ngoba sikhupha 10%. Asiyibophanga loo yaboshwe ezulwini andithi masithi ke noMichael ke uyakubuza uba kwawuthini yaqona kuba wena urhola nomfoti kodwa wena usisi nomngwane uyabuza uMichael uyabuza athi sabuza uMichael uGabriel athi uthini uprincipal uthi bekuthene romba basambiza nesikhundla sakho into azokwenzeka ukuthi uSathane avela kukhwela athi iza lapha sipholile lapha sarobha kakhulu uthi leza corrupt politicians uphakuba nabantu abeba i-TV yakwakho baphaphayo abaSathane kuthiwa iza lapha thina singapha thina sisathembekanga uphakuba xa ukwecala lasezulwini yakhwebeka kodwa xa ulicala labaSathane ngathi umani because niyafana uyakubona unganayo ingxaki mhlawumbe ndiyaziqikelela kufanele xa ungumzalwane khawuke ulungiselele imeko yakho yelizwe lakwamoya ube nento ethi if I were to die now xa ndihlangana noThixo ndingathini ake sifunde ivesi esondele kulelo nditsho uYohane uqala chapter 2:28 sithi utitshala ukhona untoni nomntwana ogogo sekudala ndithetha ngogogo akasiva onogogo bakhona nomthu gogo bakhona nomntwana nomgogo onomthu nento 2.0 yegogo ukhona nomntwana unomthu uthi uthi xa befambuza zabani unomthu not unomwani gogo ugogo fambuza unombani kuba ukhona unomthu thunto bashikana gogo ugogo kakhulu ilitse qala kuthi hayi bese bakhona ke onesi hayi akudlalwa la kuthi kusuka kube khona abasebenza kwi-private sector nomasipala hayi kwamasipala ukumve nomuntu xa sithi indoda isebenza kwamasipala ubona akakwazi ukuthi mhlawumbe ezingachophanga xa ubuza uba indoda isebenza uqala abantwana nabantu abambantu nabaqhoqi awukwazi ukuphendula lo mbuzo windoda isebenza xa isebenza kwamasipala unxibe ezidlamuzile xa usebenza kwamasipala ethwa imali apha anditsho nditsho indlela into wasikelela ngayo then ibandla ke ngoku makubonakala uba linabantu abanjani
sisebenze kunye ngokuthembeka. Funda le ndawo yabantu abazobaleka xa uyesevela. 1 John 2:28. Ewe bantwana bam, hlalani nimanyene noKristu. Bantwana bam, hlalani nimanyene nabani? NoKristu. Kusho ukuthi kwinto zonke ozenzayo hlala umazi uKristu nawe xa wakubhekile. Yes. Ukuze sibe nesibindi akuvela. Ukuze uYesu akuvela sibe nesibindi. Ngokunjalo singabi nazinhloni ngemini yokufika kwakhe. Yabo, so uaddressa apha uJohn imini yokufika kwaYesu kukho abantu abazoba nenhloni. Mna ke bengisenza iscenario umzekelo nje akufayo wena uye kuye. So nanku uYesu uqhamuka ngapha abanye bazoya ngapha because uYesu uzofika bese busy nokuromba. Bese busy nokungathembeki. Sithe ipoint yokuqala indlela ungabikho kwegunya. Okwenza ingqondo enye nenjongo enye ingabi. Sathi okwesibini i-necessity. So khawuleza ke i-necessity phakathi kuRomans 13:1-6. Khona umbuzo. Izolo nishumayele ngeGalatina. Leva kuqala bakho gogo abangayazi iGalatina. iGalatina yilanto sasenayo esihleli etafeni sisidla. Kuthengiswa amatikiti. Ngiyakhumbuza ukuthengiswa amatikiti apha kwaZibele. Ungaphumuza uzamithela. Kanti wethuta. Because before ngixasela eGalatina ubekukhumbule nanto etikiti asayichaza ngoyichaza. Ungena ngetikiti eminyango kwenzela fundraise, uhlala ezitafuleni, utyiwe, then bese kubala imali esiyenzileyo indlela yokukhulisa ingxowa ebandla. Ekufanele xa uthi ikhona sizama sibe khona. Sonke. Funda ke Romans 13. imali ke sofunda isiXhosa abantu abakwethu. Sithetha ngantoni ngoku? Isidingo sokuxotshelwa kwegunya, the necessity of submitting to authority. Abaseroma 13:1. Wonke umuntu makathobele abasemagunyeni. Siben? Ubani makathobele abasemagunyeni? Wonke, nofundileyo, nongafundanga, notyebileyo, nongatyebanga makathobele abasemagunyeni. Ungabi umkhulu oya ebanenkani ngokeba mdala. Yazi uvela uphutho elizulu sosesecabalo because sada ngoba ngokuba mdala usondela ekuhambeni. Bo kuthiwa wonke umuntu uphinda babi. Wonke umuntu makathobele abasemagunyeni. Ubani mathobela abantu abasemagunyeni? Wonke. Ubani mathobela abasemagunyeni? Wonke. Ubani mathobela abasemagunyeni? Wonke. Phakama lokuhlala kathi ke matofunda. Susana ki yolo chisela ngesa. Anshongo kuwe ungozini. Uyisewe. Kodwa ipiso ngephara yisanje njengelifi. Kubani mathobela abasemagunyeni? Wonke. Qhubeka babe, ngoba uthini? Kuba akukho gunya lingaveli kuThixo. Kuba igunya livela kuloThixo sisiyakhonza. So into emayibe imotivation yokuthobela igunya ukuba igunya lisuka kuThixo. Masingathobeli igunya kuba lisoyikisa. Masingathobeli igunya kuba liyimemba yefamily. Masingathobeli igunya silizomthobela kwamntaka auntie. Silithobela kuba kutheni livela kuThixo. Yes. Amagunya akhoyo amiselwe nguThixo. Amagunya akhoyo amiselwe ngubani? Yes. Ngoko ke ochasene namagunya uphikisa ummiselo kaThixo. Kusho ukuthi ngoku uba ulwa neauthority, ulwa nommiselo kaThixo. Uba ulwa negunya, ulwa nento emiswe nguThixo. Masikuthobele next. Yaye ke wonke umuntu owenza lonto uzibizela ukugwetywa. Kuthiwa ke umuntu owenza lonto uzothwani? Uzogwetywa, uzophanishwa. Niyazi abanye abantu mntango uzana badelele xa ngozi bayakwazi babe ukubenzela xa uligunya. But kuthiwa bazogwetywa nguThixo lo omilisele igunya. So xa ndithobela umntana upresident wase-AFM, mandimthobele kuba umisele uThixo. Xa ndithobela umntana uNdamase unobhala weRegion, umisele uThixo phaya.
Xa ndithobela umfundisi uJama kwi-youth, umiselwe nguThixo basiphathele youth yasemzimvubu. Xa ndithobela uNotha, umiselwe nguThixo uba akhokhele uqale youth umtshengu, umiselwe nguThixo basikhokhele kwi-welfare. Umuntu bazala xa umthobela, awumthobeli blindly. Uyamcebisa apho ubona ungamcebisa khona, because kuyenzeka igunya limemezele into ogood kuyo wena. Makasithi mhlawumbe umsebenzi wakho ukwenza i-building plans, ukwenza amaplano wakha, then liyafika mna ligunya lithi masakuthulungu. Uthi wena hayi mfundisi ayibizwa kabuthulu. Masicale soba izoba 2 bedrooms mhlawumbe onekhichi, othele izodrowishela ungaja manje akudrowishela ukuze le concept. Kodwa eligunya awulwinalo kodwa uphucula. So uyakwazi ukuyiphucula ingqondo yegunya. Not ingqondo lenza ukuthi the one mind we-set up. So uphawu liyafika igunya lithi apha ngaphambili sizokhonka. Kanti wena uyazi basekho into engcono yenziwayo. Lithi igunya sizofaka i-tiles. Kanti wena uyazi uba ikhona engafakwa ngokwendaweni ekuyo. So igunya uyakwazi uliphucula athi kuzokhomba yonke le ndawo ufika umxelela hayi tata uyecaleni kuye tata unganjani xa sisenza nje i-landscaping. Ndinomntu endimaziyo ifriend yakho ongazosiplanela ukwenzela uba ne-parking yethu ube nobuflowers obuthile ngabe kanti usentabankulu into enjalo. Angeke ibone ukuthi yasentabankulu indlela eyiyo kuyahlala imithi epha kwezi ndawo zipha umampelifa. So uyaphawula uba lo muntu njengoba ebeke waligunya ayitheli ukuthi ngeke imxhase. Okhali bomfundisi anqwaze ngemini uthi xa kuthiwa inkomfa yomama ka-national umthengele umbhaco. Kodwa awulinganisi ungamtheli umbhaco wakhe ingubo. Wazi andishubanishike umnyanzela ngumazana. Kodwa ngaloo mini ufote naye. Kodwa kodwa ube ngubani wazi wengubo. Andena ukumazi wakuwo. Ueva wanwaza. Wanwaza. Okanye uthumisa abantu basobawenga namamazala. Hambi mamazala wakhe. Kusho ueva wasinda uba wena ube awungomamazala wakhe. Kusho ukuthi umtshakazi wakho ufuna athi ngcono ba Eva. Ayidinga nawe. Kodwa uvumelekile nje. Kaba nami uNkosi lo unkama bayakwazi uba ehalele ukuthi ahlale umnqwazi uhlale umphathi. Ushaye ngomnqwazi into yakhona. Kodwa mthweni athaya yonke impahla yonke because impahla zakhe azufaka ngomnqwazi. Ezanazo. Mzeleke umqale phansi ke yona. Etheke zinamaso. Umqale ngabatheke sanamaso. Unyuke naye. Ngomphathi siyazi uba kwinkomfa yomama ngokugqibelo uncika imibhaco. Ushaye ke ngoku uyofota naye awuyifumana gqi. Kanti ukwazi ukuhlonipha igunya lakho kodwa uyifumane uyifunayo ngendlela engaqhubekisiyo. Kodwa nombhaco awubone xa usenziwa. Ungabi wakho. Ngabiyo yodwa nale. Hayi kodwa ufuna inqwazi oyishintshana izibhaco. Amen. Igunya malithotyelwe balisuka kuThixo uba awulithobeli ulwalo nontobeke kuThixo qhubeka abantu. Kaloku abaphathi aba aboyikeki kubantu abalungisayo. Na masize ke ngoapha ekoyikeni umuntu osemagunyeni. Niyazi bakho abantu othi xa ungena ukuthi umongameli bave boyike. Ithi le verse abasemagunyeni aboyikeki kubantu abalungisayo. Kusho ukuthi ayikho into ebangela uba umoyike umongameli xa ulungisa. Siyeva? So xa ndingena phamna mawungathi umongameli umuntu omkhulu awungumkhulu nomzala wakho. Into umuntu abakandoyike ngumuntu ongalungisiyo. Ungalingi uzolubuyisa kwakho kwishumi. Because kaloku wena uyona nalona. Anti wena ulungisa. Mna ndiyakuthi anti wena ujoyine ecawe kwishumi. Wena ngabo ke ngibuyisela. Uzawundifana imanga zakho ukhona umgulukudu ongayo ukubuyisa ipolisi. Uthule umgulukudu kanqaba. Then likhona ipolisa elingahamba umgulukudu. Kafanzi ke usuzolibulisa loyike wena baleka. Nakuba baleka.
baleka umntwana ongenzanga homework. Umntwana ongenzanga homework akakuviyeli ungena abatishara. Uma nejonga wasegate sengenile umisibani ingabe ngotho uyabeka. So kuthiwa amagunya akoyikeli kubantu abanjani abalungisa sanusoyika. Amen. Kaba bazalwane is very uncomfortable. Into yoba ngumongameli woyikwayo. Kuba nesithukuthezi. Because bangisogqitha ngalo muntu ubheka phansi abantu wendele kwakho. Webe senalabachakazi. Ngenxa bathi boyika igunya. Xa ungonanga, xa ulungisile, igunya lithini angiyole polisi. Lokhu libona lephuma pha uJonathan Momeli. uJonathan okwakwenze nguye. Kodwa ngore la mfundisi, ahlaqeshini intona la mfundisi. UJonathan mfundisi. Yasema. Naye unongqoka wethu ba. Kubani? Asoyikani. Kodwa akupha ngashumi, akayikupha ngaphandle. Sorry. Say right. Yeah. Now, uba uzombi akayikupha imali ye-region, akhona manje angimela yona. Xa ningena pha uyabaleka ulungisa i-banners. Noba azonakalanga. Uyabona xa uloyika igunya xa ungalungisanga uthetha uba usengcwele. Uthetha uba isekhona into kaThixo. Kodwa xa uthi ungalungisanga uthi uvunywa ku-church board. Ayisokusapha umqondo. Ayisekho into yoyikayo. Ningena babona abantu abangazoyika ititsha. Athi wangayibhala ngomwe kadeteka waphi njalo asabele. Kusho njalo wena. Umuntu oshayisa uJohn oshayisa. Uyakhula. Uqhume ikani. Ngalo wasebenzile. Uqhume ikani. Ngalo wasebenzile. Kwenzekana kamoya. Ngiyaqoqa. So sithi ke xa uzuzibona usakholwa khawuzijonga uba i-level yokoyika xa ungalungisanga ingakanani. Xa kuthiwe kuzophekwa wena khange upheke. Xa kuthiwe kukhutshwa isilungiselelo awasikhupha. Xa ungayikhuphanga imirhumo yoomama, xa ungayikhuphanga imirhumo yeyouth usamoyika nalo phathi imirhumo. Uyabona uba uya kumntu ophethe imirhumo uzidlalela yena nto wonakele. And uyafana noSathane. Uyazi uba uSathane incwadi kaYobhu yakhumbula kuthi uThixo wabiza iingelosi zezabuya lethi uYobhu wani. Kuthiwa noSathane waya khona wazazi uba kalungisanga. Wathi uThixo kuSathane uvela wena Sathane wathi uSathane ekuhambahambeni nasekuthutyathutyeni kusho ukuthi wayengalindelekanga uSathane bangaya kwi-meeting kaThixo engalungisanga. Kodwa le uSathane ayinamsebenzi iya kuThixo ngqo. Fika mjonga kanje. Unjalo nawe ke. Ubefamba wena uba awuyikhuphanga imirhumo. Unongqowa womama uyayazi imeko yakho. Uye wayoxolisa. Mfazi benzima uzolungisela khange ulunge uye kwabhujwa kwabantu ngoba somdala imingcwabe emininzi ifuna wena. Uye kwabhujwa kwabantu ngiyaxolisa imirhumo yami yeza. Because ngoxa ungakhuphanga imirhumo ugida uthini lo muntu womama. Uthi into oyenza uyashima. And njengokujima wenze uzama ikarati lokubetha bonke ababedi bakho. Into esisho sithi igunya malihlonishwe. Unongqowa womama ligunya. Unongqowa weyouth ligunya. Unongqowa weSunday school ligunya. Siyabuya sikhethwa ngabo kuba uligunyelwe uThixo. Siyaxolisa. Asifezekisanga lefama siyakwenza. Uyazi baxoye woxolisa ukhitha kakuhle nesazela esivumayo. Uyaqobima ngawe ikubhanga bawuna. Kodwa uyikhuphile inhlonipho wayisa egunyeni. Ungathi ugqithe futhi nakuye unwatsika womama uze kumama ungolozana. Angithi akaziboni incwadi mhlawumbe umama unongqondo. Uzozikila.
wena into endiyaziyo mna umuntu olivuma ityala akagqitywa kakhulu umuntu ogqitywa kakhulu lo investigate wephi aphi mna ndenza ngathi kuthi wena ungene nanto ngomncinci wovela uthi kumamakho usifana uyandibetha ndimenza ngani unalaa nto ongakwazi ukuvuma ukuba andilungisanga igunya aloyikeki kwabanjani kwabalungisayo loyikeka qhubeka bani amen amen yes boyikeka kwabonayo abantu basemagunyeni yes qhubeka ukuba ufuna ungamoyiki mamela-ke uma ufuna ungamoyiki osemagunyeni yenza okulungileyo yaye ke uyakuncoma uyawuthini umuntu osemagunyeni uyakuncoma abanye abantu bexa befuna ukubhoxwa bathi mna andenzele umncoma awuphilanga because kuthiwe igunya lizokuthini lizokuncoma akuthethwa kuthi ke kodwa yenzela ukuncoma kodwa kuthiwa igunya lingakuncoma xa libona senza kakuhle kuthule ngomntambuluzane nathi thina siligunya nawe tata uligunya emzini wakho nawe mama uligunya emzini wakho komenta ngezinto ezenziwa ngabantu xa umuntu obhoxayo apha khawuphawule ngayo noba uyashumayela nje thobela uThixo lingafani nomasukude lokho nomasukude obizayo ungambizi ngegama enzela uba xa sekumangalela uthi hayi bendingasholwa lapha nomasukude wesosegazini hayi ke noba ukusho kanjalo kodwa yenza imizekelo ngabantu abenze kakuhle then nawe wena unconywayo subuwebewebeza hayi kaloku ithi iBhayibhile okwenziwa ngaseleft bangaziwa asikho left ligunya eli kuthiwa xa wenze kakuhle igunya liyakuncoma and xa unconywe omnye namhlanje unganconywa omnye ngelinye uyabona ebantwini abamnyama abantu abamnyama bane-humility sometimes engancedisiyo uPawulo umzalwane wenze yake yanhle into kodwa uthi mfundisi ungalitsho ndiyayiva xa kuthiwa izokuzela nepolitiki efemelini angangxaki ungatsho xa usazi bezokuxabanisa nefemeli ngosuku ungatsho bathi umfundisi ungaliphazi igama lakho kodwa xa wenze into entle awube umkhulu umfundisi uba xa ifuna ulikhwaza likhwaze ukwenzela uba abantu bafunde uba into enjengale iyenzeka siyevana umzekelo baxela khona umfo abanikela inkomo ndanceda ukuba umuntu wenyani ndatsho uba usibana bamnikele inkomo batsho babona nabanye bakuyanikela le nkomo so sometimes ngamanye amaxesha uthixo ukwenza ube ngumzekelo kodwa ndiyacela xa usazi ukuba izokufaka engxakini hamba uyotsho umkhokheli wakho uba mbewu ndicela ingayitsho le nto inganyenzela ingxaki kodwa kona ukunconywa musukufuna because umnconywa uthixo kodwa musukubaleka xa kufuneka ube ngumzekelo kuthiwa ke ubufuna ungaboyika abasemagunyeni ethini yenza okulungileyo uyabona uzombi akabaleki nangokuphambili oko bathembeka sengitreasure because ke mna ndiyazama undoyike noba ufuna ndiyancedisa because abantu abazinikela kahle ekoyikeni so ndiyazama shem ukwenza woyike ngendlela ethini noba nangoyoyika ukona nangoku uba ngathiwa ngumfundisi wenu ke undivotele tuwe because uyakuthanda wona uyakuthanda uthini mna abantu abathanda ukona shem abafuni abandimenye nami andifuni ukumenywa andifani umntu okonayo andiko-corrupt umuntu oyinyaniso noba ndikho perfect kodwa ndifuna umntu okonayo nje xa kwam ngakumntu angakubishumi ejoyine icawe yabantu abaphishumi ejoyine ngabomu engakanga khonjwe ngasipha uvela ujoyine icawe ujoyine ukuyimosha ufike i-gospel inhle lapha imosha weqa kuba lo wena ungugogo thina unomthuko befana unomthuko wena utitshala ulokunika abanye unomphethe befana uzosomntona xa uvele wasuka nuwena wathi yeyiphi icawa manje imoshe kwezicawa zase-faith mission yi-eflasesedala okay manje moshe i-God's plan zofike zimoshe i-God's plan zomkhubekiswa boko kaloku lo mfo uyatisha uyabazi utitshala bahola malini ngeke bangamkhubekise ngotitshala bakhubisha 1,000 rand
because kaloku utitshala okhuphisha umse 1,000 rand inoba ngunom-3 lo nom-3,5 asizothi u-10% lo is 3,5%. Kodwa xa kuthi ungene ecaweni sonengxaki ubaba hey le mali kuthiwa befamba yeshumi andisenayo kwayona uyakwazi ukuyohlala phansi negunya anti naxa ungakwazi ukubhatala isikweleti semoto uyakwazi ukubhalela amagunya asebhankini alithi uthi ndiyaxolisa namhlanje andikwazi ukuyibhatala i-installment basho bana i-installment yakho yale nyanga bayohlula-hlule 2 inyanga ezilandelayo kusho ukuthi alikho igunya ekunganegoshiyethwayo nalo xa iimeko zingavumi kodwa musuvele wenze ngenkani mxelele mfundisi ndikhupha lo nom-1 khona ngolikhona nom-30 ngenxa yoba ndingene ecaweni selingimanikiniki sivana atsho kumfundisi acothozisa uphawula uba unonom-1 onokuthembeka kodwa phakathi kuba uyile wayotsho icawe bazalwane isishumi asosamali ka sisembeko inhliziyo kuthembeka yabona nguzombi xa ebhala u-1,000 pha utitshala lo titshala nike nibone i-spreadsheet ezikhona zibe nendawo ye-remarks ngapha ecaleni angathi abhale caba reported ubufake envelophini ufake pha isishumi ube sobhala asiphelelanga because kaloku xa uthixo ungugogwe unomuntu ufaka unom-1 wena befana uyabhala pha ecaba uba asiphelelanga abe esazi ke ngokuzombi laa tafile mawube itafile yabathembekileyo noba abathembekanga ngokwenela kwemali kodwa bathembekile ngamazwi akhaphileyo anditsho anti nasemengulweni niyakwazi umntu uthi niyamkweleta inembule ngenkukhu xa ningenayo imali eninzi yenkomo kuthiwa kuyakweleta naxa ebevele wazekwa ningabi imali yebhakethi umenzela ubhaketana so ungaya kuzombile ubhali besabishumi ubhaketana andinayo indlela yebhakethe sokubi kakhulu so kuyathethwa ukunconywa kuya ekuhlonipheni igunya asiye kundala Verse 4 kaloku abasemagunyeni zizicaka zikaThixo kaxameleke abasemagunyeni batheni zizicaka zikaThixo zokwenzani khona ukuze kulungelwe kwawe khona ukuze kulungele kwabani kwawena eligunya silimemezelayo linceda kwabani kwawena xa sesikhuphe isishumi sithenge i-lights sifake i-air conditioners sifake i-fans kulungele kwabani kwawena ngubani ohlala phaa u-air conditioner ohlala phantsi kwe-fan umfundisi ohlala phantsi kwazo zonke ezifani zaa enye kuzohlala omnye enye uhlala omnye umoya sowuva sonke so igunya aku-abhuswa wena kulungelwa kwawena yabona xa siye emnekeshe siphinde sifike sihlale phasini singoyiki ukuhamba nomoya wentente sihlele eholweni kulungele kwabantu basemnekeshe xa sitshwekile apha ngaphambili kulungele kathina kuba sipaka kakuhle xa kwakhiwe iflats eziwakhiwa phaya kulungele kwathina sifumana indawo zokulala so igunya lenzelwe uba utsala intambo kulungelwe kwawena yes kodwa ukuba uthe wenza into embi hayi makasiva apho ke ngoku uba uthe wenza into embi yoyika kawuphinde futhi kodwa ukuba uthe wenza into embi yoyika njengabafana ngamantombazana wakho khani ngasenze ayishiya jacket noqabana niyafuna nganaye nisafuna ngoba mna naye kana kuthi wana ulala ekhaya kengo sawuninzi la nto ningayizo esikolweni bo nidelela mna naye ndiyazamela ke ngibeko shi xa bona ndiyazikwelela hlala kakuhle la hlala kakuhle uthini umntwana omncinci yabona sento akulinganisa umntwana jonga ngiyabona umntwana omncinci ngana kuna kuduhleli uzothi ke hayi bengasebenzi Othe wathini kodwa ukuba uthe wenza into embi yoyika ukuthe wenza into embi yoyika yes
kuba abasemagunyeni banikwe igunya lokohlwaya. Imake mntango lozana, unikwe igunya lokukhokhela kunye negunya lokwenzani lokohlwaya. Ibalulekile into be-God's plan, umuntu ongezange enkomfeni ungenziwani. Umuntu ofike late wenziwani. Kuba xa unikwe igunya lokukhokhela unikwa negunya lokuthini lokohlwaya. Kuvesi bani enzela abantu bazi ba? Verse 4. Verse 4. Ilida inegunya lokohlwaya thina sekhaya. Uyinkokheli wena nithi mama notata. Ninegunya lokuba abantwana bangenzi intando yenu bathwani bayohlwaya. Umbuzo endinako wenziweni wena nje uba ungalaphi. Ngizobili. Funa manje ebhale list yabantu babhoxayo. Abazisegunyeni igunya lidibane e-church board yonke. Uba kubuzwe simthini umama Makhanyayo. Kuba umama Makhanyayo sinikwe igunya lokuthini lokungohlwayo asizumbethe. Kodwa kufanele ibe khona into enziwayo. Bazalwane khona okuthiwa kwa-education. Behavior. I-eliciting behavior sisimilo esikhulayo embutho enziwanga. Nasesikolweni abantwana bayajonga uba lizokwenziwani. That's why abantu abantwana bapasi kakhulu because kuthiwa mabangabele. NoThixo watsho ku-Adam wathini? Uba uthe you won't get away with it. Uzawuthini? Uzawufa. Uthi ke ngumbuzo wam mama. Ngaphezu kokubathandazela abantu babhoxa becaweni. Nibenzani ni-church board? Shouldn't ngenye imini fanele i-church board bekhona i-meeting ye-accountability. Kuthi besizoxoxa namhlanje ngubani ongayibhatala imirhumo yabantwana? Senzani ngayo? Ngubani ongayibhatala imirhumo yomama? Andithi i-governing board mos. So fanele ube ne-meeting apho kuthiwa ii-leaders zama-departments ziza nama-report uba ngobani ababhoxa kwi-department nganye. Kube sekusetyenziswa igunya lokohlwaya. Ndake ndeva kwezinye icawe zine-order. Kuthiwa uba ke nathi liqala itulo liqala kunye liyohlwaya. Andiyazi loo nto? Andizazi ndaba nini. Uba nje worship team bake baqala iingoma ezingafani ngexesha elinye kuthiwa cover plan. Bahlwaya. Mayingabikho into yoba ecaweni umuntu enza into engafanelekanga kungenziwa nto ngaye because kuzoba nto kuba xa benza ezo zinto. Niyavuma uba igunya lohlwayo and yazi uba igunya uzele ngakohlwayo uthini uvele uripote lizofika late. Naxa kuthiwa iyahlala i-church board ithi umama uSibambane bengekho ekonfeni seyatsho ukuthi hayi beripotile ubunengxaki eberipotile kuba akazubakho. Mayingabikho ecaweni into yoba kubekho umuntu esimaziyo uba akazenzi izinto kodwa senza into ngayo. Kuba amagunya banikezwe igunya lokuthini lokohlwaya. Noba ngugogo noba ngumkhulu abekwe phaa esitikini. Anti uthiwa usesitikini kuthiwe mkhulu umdala kangaka uyibhoxelani cawa kutsho kakuhle. Kutsho ukuthi abantu abasemagunyeni banikwe igunya lokuncoma xa kusenziwa into entle, bohlwaye xa kusenziwa into embi. Kaba khona icawa esezisithi ngoku abasiki nokusika nokumitha umntu uziqhamela ngesisu sakhe eside. Kodwa icawa zenyani zithi siyavuma usindisiwe uyesu uxolela kodwa iphutho lenzileyo we have to do something about it. Ufanele sibe nento esiyitshoyo ngokumitha kwakho. Kube sekumenyezelwa uba unosibani bani unqunyanyisiwe singatshiwo isizathu. Ngokwasecawini yethu kuthiwa umuntu osikiweyo makamenyezelwe kodwa isizathu singatshiwo. But ke xa uye wamitha siyazitshoyo bazi bona ke nawe xa ufuna isizathu sakho singaveli vele kumitha ungatshatanga. Ukuze ungamithi ungatshatanga yekulala nomuntu ungatshatanga. Ukuze ungalali nomuntu ungatshatanga yekujona
Kuba ne-girlfriend ne-boyfriend lapha nekumlende ngathi le because izokumithisa le ntsha izokumithisile uyosheka unenhloni izobajongela ngabantu abazalwane izomtshela ngubani umama ongangathi ukulahlekwa zingqondo sujola suba ne-girlfriend suba ne-boyfriend nani ngotateka namadikazi ingafuna ntoni kotata ungathanda ukubona utata namadikazi nomfazi onyamezele yapha ecaweni utata umshumayeli unedikazi lapha eliculayo ivolontiya uma becela nto zicama uzoculela ngoma udikazi lapha ecaweni nalo xa seliyicula libheke ngakuyo lizakwenelisa umshawalo dikazi nawe babidikazi ngomuntu bangumuntu nje idikazi kaloku into okudlala into yamahala ifane methi lokusulela inyawo ayidizekwe lana iyamithisa kabana ngo akekho umuntu onqwenela umntana wakhe abe yilana ukonke onqwenela umntana akhe abe yilana masiyibize ngoba yinto ukuze abantwana bethu bangayibuyo ngamaxesha akudala kwakusenza umzekelo ngumntwana onakelelani ukuthi ungafani nomfana bakhe mhlawumbe azoba intombi lezi sifele kakhulu umhlenge ukuthi ungabe umhlenge njengosifana bakhe ushiye umntaneni oserayithi ngoku vele beyihlenge yonke because ayinqanda nalikhona imihlenge umntwana xa ewamithe enkonzweni funeka aphatheke kakubi gqithi noba zinyanga zintathu simazibheka kuye khomba kushunyayela awuthatha wedikazi njengekuqinisileyo ukwenza ayivisisi sibiro niyayikhawula uba le nto siyenzileyo iye kupanisha abantwana abonileyo yile yenzeka nasemajele umuntu udlwengula umntana wakho udibane wahlakele xa nzima upanisha umuntu onileyo kodwa niyababona abantu ababulele abantu udibana sezihambela apha eshayithuba ngenxaba into yokupanishwa komuntu ibonwe njengokukhohlakala abantu abonayo ngabona abasizelwayo kunaboniweyo nalapha ecaweni ke lo ongakhange amithe makancomeke kunalo omithileyo noba zinyanga zintathu simphethe kakubi ngombheka kuphela sithini bakuthela nje umuntu omithiyo ujonga neyouth iyacelwa kulo game uba ifakaze ngendlela ethile abemazalwane kamnandi nozuko tamende andikakhulele usitsha kunqila inyanga ntathu zingaphinyanga Thixo ondenze anamithele phaya kusekumnini then bonke abantu bemandla babheka ngakumbi okay chapter 5 verse 20 from ithi abantu abonayo mabangcoliswe esidlangabaleni ukuze abanye boyike le nto sikhohlakalelanga lo anti udecide ukuba uzoba umzekelo ombi nje ufuna ukuba umzekelo ombi sizokwenza lo mzekelo because you are a bad example kaloku bazalwane umuntu obangumzekelo akumuntu omhle kuphela uba khona umzekelo ombi so if you choose to be a bad example we shall use you so sithi ke egospel ukuze boyike bonke abantwana thina ufakazi ndiyabulela thina unginceda zikamithi sibenze sibheka apha nomuntu ongomithileyo ena 13 years kwaye ngathi songeze andikhandi imithe endigqithwe nangumudlwane wentsha ubani ngabona umudlwane mithi siyangisa sifuneve kuba kule institution kuthiwe abantu abonayo mabathi wena ngaboshwala awunovela izimithi uzikuzuzele nje lapha ngala wenza ngani ingathi usebenze nansi indawo uzalwa kuyo maternity maternity ucawe funda Timothy okuqala chapter 5 verse 20 chapter 5 verse 20 abonayo abatheni abonayo yes bangcolise ebuhleni bangcole ebusebi ebuhleni ubabizele eqaleni yes khona ukuze nabanye
nalo sizamela bayibuyike uthini. Okay, masiye kwi last part. Besithe eyesithathu izoba how to use your authority. The necessity of using your God-given authority. Sizapha ke ngokomntangoluzana sizama governing body, sizama kwinkokhelo zama department ukuthi igunyo lenikiweyo lisebenzise noma ngabe ngathanda ukho. Ungabe nengqondo kaAaron, liyakhumbula uAaron. Kuthiwa inkokhelo yayikhona yiMoses andithi. uMoses wahamba waya entabeni washiya bani? uAaron. Esobeshiye uAaron, bathina abantu uAaron. Sifuna ukubona uThixo nathi. uAaron wabancane wangayisebenzisa authority yakhe. uAaron wathini? Zisana amacici. Legolide uAaron. Mayingabikho inkokheli engalisebenzisa igunya befuna uthanda. Bathe batsho abantu xa besho uAaron bathi, is it Numbers 32? Bosifundela emakhaya. Bathi abantu kuAaron, Aaron, asazi bakwenzekeni kula Moses, anti Moses akabuyi. Sicela wena nkokhele enhle. Senzele uThixo. Uyakhamka noAaron akafuna baphoxa. Uthi ndinike. Esobanikile wabakhela ithole legolide. Abantu i-constituency yonke yona uThixo ngenxa ye-leader engafuni kusebenza igunya. Engakwazi ukuthi hayi kuthiwa xa ebuya uMoses. Kuthiwa wathi gqi abantu bayagida ba-celebrate kanti ugidela ithole. Kuthiwa xa efika ngaphakathi uMoses wafika wacaphuka. I-leader yenyama isebenza i-authority. Wafika wathatha ithole. Waliguba. Waligalela emanzini wathi mabaphuze. Angeke nifunde lonto. Azange aphelela lapho. Esobephelela lapho wathi uMoses uthi uThixo abakathixo ngapha abanye ngapha. Kuthiwa indlu kaLevi yaba kweqala lingakwaThixo. Kuthiwa ke ngokwaba bangakwaThixo umuntu ngamnye makhuphi iqele. Abulale kwaba. Kuthiwa umbulala nabasihlobo sakho. Kuthiwa bababulala. Asibulali ngethina. Kodwa sithi igunyo lenikiweyo libambe mntangolozana. Apha God's plan uba bajoyine icawe ekhupha ishumi abakhupha ishumi bonke aba. Bakhupha ishumi uba kathethanga nawe akwenziwe into ongayi. Phaa kwi-church board. Ningasizelani kwapha kwi-church board. Ungabikho umuntu oncumile ophakamisa apha phambi sibonileyo utsotsi. Phambi isandla segitsa. Nawe uyasikhomba ke. Qala ucinge phambi umkhombe ngosandla segitsa. Xa livele libe negitsa apha kwi-church board. Yingxaki leyo. Igitsa niyalazi bobo? Isigebenga. Isigebengu. Sinesigebengu phaa sika-vice, isigebengu sika-secretary. Isigebengu sikazomlilo. Singakamili phambi umkhombe sephakamisa uba kuzobhudathile umuntu akasathane. Because kaloku umuntu okwi-church board ongathembekanga uyomela usathane lapha. Zonke into efuna zenziwe uzozehlisa because ucorrupt. Ndiyacinga xa uvele ube nomuntu ocorrupt i-cabinet kuze kuphinde kulunge nowo president. Because kaloku bonke ootsosi efuna bebanjiwe uzobathethelela lo muntu. That's why ndike ndeva ngithi bisho umntana omfana sakhoshwa minyaka esithi amabanjwa asebenzisa about 15,000 ngenyanga. Ibanjwa ngalinye imali echithwa kulo imali 15,000 bekushiwa yena. Then umuntu ongelobanjwa uhola malini ngenyanga xa ngasebenza South Africa 350 rand. Kuthi ukuthi ababonayo bafumana ijim mahala. Ababonayo bathi so nasecaweni masingabi nalonto ukuthi owonayo mangafumani iziprivileges. Umuntu owonayo makubekho into yenziwayo ngaye then ngamasiye using authority. Exodus not Numbers. Sorry imali wakwethu yi-Exodus 32 nto zifundele emakhaya. Kuthiwa waliguba ithole waligalela emanzini wathi mabathini mabaphuze. Xa etsho kanjalo bekuthi ukhohlakele
ukukhohlakala oko noba kusebenzisa igunya kuthiwa emva koko wamamela uthini wathi uThixo abangabuye ngapha abanye bakaxa wanika abikrele kuthiwa kuthi ikaba esiXhosa iBhayibhile ithi kwathiwa umuntu makabinze binza noba kumfowenu noba kumzala wakho ngenxa eyonile engekho ngakuthini. Ngasiyeke sofuna nje only 2 verses. 2 Corinthians 10:8-12. AmaKorintiyans 2 Corinthians chapter 10 verse 8 to verse 11. Sithetha ngantoni ke ngoba eyokugqibela isidingo sokusetyenziswa kwegunya. Ndanguluzani ndaluvayisi le-church board. Abazalwane bathembe nina kuba umuntu ongayenzanga into yokuthi izokwenziwa. Nizokwenza into ongayo. Akho nto imbi njengoba kuthiwe makwenziwe into niyenze nina. Nanje baniyenza nje beningenako nizame kangangoko. Kuvele khona ongayenzanga. Nike nibona umuntu bazalwane engakhuphanga imali yesilungiselelo. Adle inyama kude kweshe igrave. Niyayibona igrave yethu. Ninento etshoyo uba uTaNgulu zakhe uzothini madoda. Kanti igrave ngeke lonye lo mntwana kwazi. Iyaziphumela nje yona konke inyama esolid. 2 Corinthians 10 verse 8 to verse 11. Kodwa utheme embulweni. Ungazozelisi. Ungazilalisi. Shome embulweni. Kuba Sorry, emlilweni. Andiwahamba ngembulo. Yes. Kuba andinazintloni. Mamela-ke Ndanguluzane church board. Committee lomama, committee le-youth, committee le-Sunday school. Mamela noPawulos esebenzisa igunya lakhe. Mamela uthini? Kuba andinazintloni nokuba ngegunya esalinikwa yiNkosi. Uthi noba ndikade ndibonakala ngathi ndineqhayiya kakhulu ngeli gunya. Anantloni. Bake batsho nakuma bakade ingathi igunya luthwele ehloko. Lithwalanga igunya. Igunya nelibambeli lakhe. Ungathi unikwe intambo zihambe phaphazi zibanjwe ngusebenzana. Zibanjwe kuzobizobi. Intambo zibe sesandleni kuwe. Uthi-ke bakutyhola-ke xa unjalo nasesikolweni. Bathi yo ingathi asifundanga ngathina. Ingathi uprincipal wedwa ngathi siye kwezasikolweni. Bamba igunya ofike late show something. Uthi-ke uPawulos ndikade ntangathi ndiyaqhayisa ngeli gunya. Qhubeka lapho. Ligunya lokunaka. Uthi andinazintloni ngeli gunya kuba ligunya litheni? Lokunaka. Asililo elokunidiliza. Imali wazalwane ndiyanidiliza ngomna xa sithi yekani embulu. Ngoba ndiyanaka. Kuyembulu ezulwini. Xa ndisithi ke ngoku mna iyeke into ongakhuphi isilungiselelo ndiyanidiliza noba ndiyanaka. Xa ndisithi abazalwane babengabe ngamadikazi ndiyanidiliza noba ndiyanaka. Xa ndisithi ootata bekhaya ababemi ngapha ndibaqanga mabangabi nawo amadikazi ndiyanaka noba ndiyanidiliza. Xa ndisithi abantwana bangabithi ndizenyelisa ukubitha ndiyakha noba ndiyadiliza. Uba ndingathi umntu omithiyo liqhusumba lesisu ndiyamdiliza noba ndiyamakha. Ndiyenzela oyike ukuthini? Ukumitha. Xa ndisithi i-baby shower mayingenze amadikazi menzela i-baby shower kuthiwe wenze kahle wamitha nawe. So ezinye izinto zivakala kakubi ezihlebeni because sinenceba embi, sinenceba edistructive. Uthi ke ngoPawulos igunya endilisebenzisayo lelokunaka uzombi. Uba ngaba uyamlandela umuntu ongakhuphanga 10 uyadiliza nokuyakha kuba kuzophinde kulungele kwathini? Wathini. Sophinde sihlale ezitulweni senele ongabikho abantu ababeke inyawo wathina andithi. Akho nto imbi nje ngokukhokhela abantu abangathembekanga because urhalela uba balungelwe kodwa ukwazi because akho nto yakwenza. Njengoba siyathandana. Siba xa ndisithi usuye emingquzweni ukuyela nyama yakho yaphaya yepeyinti ndiyadiliza noba ndiyakho. Nathi uqala ukutsitywe umlilo kaloku kulaa jololo. So ndingathi ndishumayela kakhulu kodwa igunyeli
liyakha aliphidlisi ukhona umntwana ongaphuma esilandla zomitha kwenze bangashintshe ubungqina simithelwe ngulo bekule phayini niyazi bangathini omnye umuntu angathi umjula kancane abantwana bethu bovele bathi besomitha bavele bayishiya ke ngoba bahlala ecaleni lemithi uthando sincede umntwana nothi sizamana yamxelela andithi nawe uyatsho xa uyomthela because umitha kufana nefiva awuvele ukuthi uyasekuseni ayikuthenga imithi ayo abantwana amama bangoba vele ukuncedile mntana ngwane imitheli inkwenkwe beninamantombazana ukuthi kwatsho kwakho yuje babehambe bonke lashoshika nomzukulu bade babuza abanye umithani inyakazana sesinabantwana ushidenge zomama ezilaphandle akube sifundileyo sho lesingisi hayi bendifuna sivale ngale ndawo yodwa ethi it is necessary to use your God-given authority. Kuba nongqobo mama akezayiqawe zelaphamsana ayazusa phambili ubebicana imangenya ngena ayikani unongqobo utata akezanga yena umbalisela sicela ngenyama. Thank you. Unongqobo we Sunday School Children's Ministry. Thank you very much. We're youth. Beleni. Gombomi mshile. I go with putting our cities on. With Bandla. Oh, Bandla, so be. The man was around. Ababazalwa. Siyakholelwa sonke uba uThixo ubanike igunya. Siyayivuma lona. Siyabavuma uba basinkokheli zethu ukutsala le mali. Siyathembisa usola namhlanje basobahlonipha. Xa sengenzanga kakuhle siye kubo sithi kusekubi. The responsibility of submitting to authority. Mandize kuni ke ngoku. Ningixolela kuni khona. Niyathembisa nani uba igunya lenu nizolisebenzisa nowabantu elokuba imali nibabuze uba iphi imali. Ya enye into uMtanguluzane ke inokuna indlela asebenza ngayo ngizophikisa yona kodwa xa kuyikhomfa ake nilicele ithuba noba ziyashiza zisuka ngendlela eyi-order ukuzicelele yini uzozitsholo wena uba kumeke kanjani emihumeni yomama, kumeke kanjani emihumeni yotata, kumeke kanjani kwisishumi, kumeke kanjani kweze-Children's Ministry. Siyakwamkela hlobo wenza ngantweni ndishumayela indawo ethi shumayeza wena wedwa ethi uThixo ukunike igunya lokuba ube ngunongqoba we-youth and age. Ke ngoku sithi abangayikhuphanga imirhumo bakhumbuze. Sithi ke ngaloo ndlela it is necessary to use your God-given authority. Xa bekugxeka ungabi naxhala uzofuna ke ngoku afundele nina lo mama apho bagxeka khona uPawulos qhubeka uthi ndingangathi ndiyaqhayisa ngegunya elilinikiweyo. Sifunda u2 Corinthians chapter 10 verse 8 to 11 kanisa ke qala khona lefisi ke qala ngqala 8 kuba andinazinhloni nokuba lingade libe lithe kratya iqhayiya lam ngegunya esalinikwa yena. Ungabi nantoni ngabi nantloni ngegunya olinikwe ngubani nguThixo esebenzisa abazalwane. Yes, ligunya lokunakha. uthi ligunya lokuthini lokunakha. Yes, asililo elokunidiliza. alilo lokudiliza. Yes, iileta zam sanokuzithatha ngokungathi ndizama ukunigrogrisa into eyenza uPawulos ngibabhalela ileta wena uzobabhalela leta bezomini uzobabhalela oWhatsApp kuba inyanga iphelile asikawutholi lokhu yakho. Uthi ke ngoku iileta zam ningazithathi ngoba lenzani ndiyanigrogrisa. Yes, kaloku abanye bathi unesibindi nobunganga xa ebhala
Uyaphi bathi xa betyhola uPawulos bathi unesibili xa ulitata solo bagxeka uPawulos bathi yho iileta zakhe azivezi strong kodwa xa sefika ufike litata solo nokuthetha kwakhe kuphuthile. kuthiwa nokuthetha bakangakuthetha. So nani bangakhona abantu abathetha kakulingane kodwa phambili ke gunya phambili. Masilibambe igunya ngoba siyaxela. Uzawunconywa ezulwini. And uyazi uba abantu xa bekugxeka nomncoko. Xa sekuhamba kakuhle ebandleni bophinde bakuncoma. uPawulo bayakuphinda. Baphinde bakunyule futhi because wenzela kakuhle umsebenzi wakho. Siyazi ngenye imini emotions ziphansi, ngenye imini emotions phezulu. Yimini sinqamile because ingqondo gcwele ibe ninzi mhlawumbe yamakisha kululukuba ubude ngenkokheli yakho. Kodwa nina zinkokheli ndiyanicela kube kuhle eGod's plan. Imihumo inekakuhle sesifundo. Kuhle kuyouth. Bangakuhlanga uthi kanje xa kuqala phakathi. Komama kuhle kwimihumo siyabaxalela nabantu. Uthi ka wakho right xa ungakho xa ungakho kuhle uhleli ihloko. Hayi xa kuhle omama banzima kakhulu. Kuhle kobaba uthi phansi kwakho ihloko izinyalo. Limanda. Kuhle ebandleni xojo ngabathila. Uthi kodwa yebo namhlanje siguqukila lethi masiyabe singaphinde sone sisebenza kunye. Sisebenza ngantoni enye? Ngenjongo, ngengqondo enye nenjongo enye. Ngicela siphakathi. Thank you ke. Inokuzothi omnye umuntu hey intshumayelo zakhe zonke zinemali. Kaloku nami ndiyakwazi uba eyona nto ngathezekanga kuyo kakhulu imali. Naso uziqaphela kangaka. UJudas zangamoshe imali. Moshe imali. Zangatsho uYesu uba awunomqulu inkosi ezimbini. Wathi enye inkosi ngubani? uThixo. Enye inkosi imali. Namhlanje siyamanyana eGod's plan. Namhlanje umntaka zombili esamenyulayo sokumphatha kakuhle. Utata samenyulayo kotata sokumphatha kakuhle. Umama komama usisi kuyouth. Bazalwane basika abasebenzi inzima. Then overall ke ngoku our main authority. Ithethile inkokheli ingakunenza kakuhle shame apha. Ingangabantu abambalwa nje abanqandayo. Ngicela bavele ke ngoku siphushe sonke. Uyabona iGod's plan ukuthi ivele yenza izinto yonke. Wonke umuntu akaba indawo yakhe, wonke umuntu akaba indawo yakhe. Iyobalula le nkonzo yethu. Liyobalula elibandla. Nike nobona umthwalo kubalula kangaka kanjani xa ukubambile kodwa uyekelele kwenye icala. So ndike namhlanje sisebenza so ngengqondo enwi nenjongo kodwa ndiyayicinga uba le nto engqondo enye nenjongo enye masisebenze ixeshanye. Ibe bazala into yoba kuthiwe kufuna 100 rand zifuna ngo-October wena uyoyikhupha ngoJanuary. Ayizufezekiseka laa nto ibekele ixesha. Kodwa ke still yonke into enomthetho phakathi uyakwazi uyoreport. Kodwa awuke uzimisele ukuyenza kwangoko into. Awukuzimisele ukuyenza kuqala. Kuyenzeka kuthiwe kufuneka 100 rand. Ayo. Suba salinda igqithisi. Then uThixo usikelela kube lula and kuzolungelwa kwathina. Ngicela sivakamele. Uba uthi namhlanje uzinikele egunyeni uphatheke. You will subject yourself to the God-given authority. Fluphambi isandla sakho. Nawe wena unegunya. Wena ke unoxanduva olubini lokuthobela igunya elingenhla kwakho nokusebenza igunya olinikiweyo. Ngothandazela ukuthi xa sinika isibindi, sinikeza amandla, igunya lethu emakhaya abantwaneni bethu. And le nto yokuthobela igunya uzazi uba uyozuqhankqalaza nini. Ubabele usolumcela uThixo, Thixo wethu namandla.
Siyabulela ngoba usibekela amagunya ukuze singafani nabasirayeli apho bekumkani wonke umuntu ezenzela umothanda. Singathi kwethu namandla emabandleni ethu nasebandleni lethu xa igunya liza nombono siwuphucule ngobe-expertise yethu ngendlela esiphiwe ngayo, kodwa singamelani nombono. Igunya xa lisebenzisa igunya lalo lokusohlwaya, sithini isihloko sanamhlanje? One mind, one purpose, through One authority. Sithi siba nengqondo enye nenjongo enye ngenxa yegunya elinye. Abaninzi amagunya. Thank you very much.